Acu nniḍen, acu nniḍen, acu nniḍen, les fumigènes. Les fumigènes, c'est interdit. Acu ɣef i ten-interdit? Parce que tzemreḍ ad tesderɣleḍ yiwen, tzemreḍ ad tesserɣeḍ yiwen. En plus de ça, wid i ten-yessexdamen ẓran belli ad d-awin un avertissement i terbaɛt-nsen. La JSK xeddmen-ten. Xeddmen akka les fumigènes akkenni. Ay ɛemmi, c'est une forme de sabotage. Ur ilaq ara les sabotages am wikini ad d-ttilin, axaṭer ad tettwaxeṭṭi terbaɛt s 3 imelyan, 6 imelyan, 10 imelyan. Trois avertissements, atan 19 melyun d idrimen, plus un huis clos. Hata amek i ḍerrunt tlufa. Iwami ara txeddmem les fumigènes ma yella teẓram ad d-yawi un huis clos i terbaɛt-nwen? Umbeɛd ad teqqarem acu ɣef huis clos, acu ɣef akka, tettwaḥqer terbaɛt-nneɣ, lweqt ideg llan kra n yimferǧen ttikin di tussiɣt-nni. Ǧǧut les fumigènes tranquille. Ruḥet ad walit, walit tmura iṛumyen, tmura irebḥen akken qqaren imezwura-nneɣ. Walit amek i tturaren, amek i xeddmen leqdic-nsen d azedgan sans problème. Voilà, d imferǧen, ad ruḥen ad ḥeḍren, ad ɣennin, ad ɛeggḍen, ad ceqqren, ad ḍsen, xas ad ḥeznen, mais c'est comme ça, c'est le football, c'est la loi du sport. Voilà d acu.